Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! 1980 ондо Согто-Хангилай соёлой байшангай дэргэдэ «Магтаал» гэһэн фольклорно бүлгэм эмхидхэгдэһэн. Тэрэнһээ хойшо мүнөө 40 жэл үнгэрбэ. Тиихэдэ 81 ондо тон түрүүшын Шэтын областиин фольклорно конкурс эмхидхэгдэжэ, манай Согто-Хангилай «Магтаал» гэһэн бүлгэм Агын аймагаа түлөөлхеэ ошоһон байна. Тиихэдээ «Эрын гурбан наадан» гэжэ обряд харуулжа, мори урилдаан, бүхэ барилдаан, һур харбаалга, тэрэнэй соо ёохороо хатараабди даа. Тиигээд нэрьелгын дуу дуулаһан, шог ёгто таабаринуудые хэлсэһэн байнабди. Тиигэжэ тэндэ лауреат гэһэн нэрэ зэргэ түрүүшынхиеэ абаһан байнабди. Тиихэдээ тэрэ үедэ урданай наһатай Юндунов Дугар ахай үльгэр түүрээхэ, Батоева Сэжэб абгай энэ нэрьелгын дуун, нэрьеэнэй дуун гэхэ манда заажа үгэһэн байна. «Хуһанхан модоной орой дээхэнүүр». Хуһанхан модоной орой дээхэнүүр, хурмастал тэнгэриин арай доохонуур, Голшогхон ахайнар нэрьел бэри, нэрьел бэри. Хуһанхан модоной орой дээхэнүүр, хурмастал тэнгэриин арай доохонуур, хоньёохон холойгоор ханхинан дарьяа, ханхинан дарьяа.